Sejumlah warga terdampak erupsi Gunung Semeru di wilayah Pronojiwo, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur mulai mengeluhkan masalah kesehatan pada Kamis, 20 November 2025. Salah satu titik pada pengungsi berada di SDN 4 Supiturang, Kecamatan Pronojiwo, yang kini menampung sekitar 100 orang pengungsi. Keluhan kesehatan muncul terutama di kalangan lansia, yang mengalami tekanan darah tinggi, tekanan darah rendah, sakit kepala, batuk, dan pilek akibat perubahan cuaca dan kondisi tempat tinggal sementara. Sejumlah anak kecil juga memerlukan perhatian khusus karena membutuhkan popok dan susu yang mulai menipis stoknya di lokasi pengungsian. Lantaran warga mengaku masih mengandalkan stok dari rumah sebelum kejadian. Menurut tenaga medis yang bertugas di pos pengungsian, Bidan Suryani menjelaskan kondisi kesehatan para warga masih dapat ditangani. Namun pemantauan harus dilakukan secara ketat oleh dokter dari Puskesmas Pronojiwo yang berada di lokasi pengungsian, memastikan bahwa suplai obat-obatan didatangkan langsung dari fasilitas kesehatan setempat. Bersama relawan medis lainnya terus melakukan pemeriksaan rutin, pengecekan tekanan darah, hingga memberikan obat simptomatik bagi pengungsi yang mengalami keluhan. Sementara itu, pemerintah daerah bersama BPBD Lumajang masih terus mengkoordinasikan pemenuhan kebutuhan dasar, termasuk logistik tambahan untuk balita dan lansia yang menjadi kelompok rentan di tengah kondisi darurat ini. Dengan pengungsi yang diperkirakan bertahan hingga situasi dinyatakan aman, dukungan kesehatan dan logistik menjadi prioritas utama agar kondisi warga tetap stabil selama masa tanggap darurat. Untuk saat ini kondisi di pengungsian SD Supiturang 4 kurang lebih ada 100 orang. Terdiri dari lansia, balita, ibu hamil ada 1 orang, remaja. Untuk kondisi kesehatan yang dikeluhkan warga sekarang apa? Untuk kondisi kesehatan yang dikeluhkan oleh pengungsi di sini saat ini kebanyakan sakit kepala, badannya sakit semua, kemudian batuk pilek, ada yang beberapa orang ada yang sesak nafas. Tapi untuk fasilitas obat-obatan tersedia? Fasilitas obat-obatan saat ini masih dipenuhi dari Puskesmas Pronojiwo saja. Layanan kesehatannya meliputi apa di sini? Kalau layanan kesehatan kita di sini hanya melakukan tensi, ada cek gula darah, kalau bagi penderita diabetes itu saja Pak. Untuk keluhan penyakit-penyakit kronis masih belum ada ya? Untuk keluhan penyakit kronis sementara masih belum ada. Tapi ada beberapa penderita diabetes yang sebelumnya sudah kita kawal dan sudah dapat obat juga. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.